Tolu amo Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. When you shake up a radio Samoa, Lua Mai, Washing Mai, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Tasilima ivokuru amo. Radio Samoa. Uma whaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatarofo e lo tātou utinoo, tātou mafuta ua le whaatawhiti o le ngā ruenga o le vaiaso, tala taurongolongo mai lo tātou utinoo. O le ua whailoa e le komisina o leo whare pui ma le toe fua ta ina, le si tia peo le tūlanga tango fie nisi o nā koti po o fuala au ma pauta whaasaina i lo tātou utinoo. O se mafuanga au tū leo le amatalia i neo se whaalau i loa whaatosina, i le umi e se furulua masina ua au tū, i le te atu lea i le whao ngā o nā koti ese. O le mōni mau o le komisina le tō whaau a pa au longo i Tino Filipo, o le teimi nei ua sawa le pauta whaasaina o le aisa, ma ua le ngata o alii, ai o tama i tai ua mōria le umia, ma le whao ngā ina o lea i tu ainga o nā koti. O le campaign le se furulua masinga le o la whakingoi, mai o le a ngai hoi kualamkanga luenga e whakalongo inga ngiso pulenga maluari in whai pule, ia e mese fwoi kanga luenga al malo, ia o le kalesia, ia whapenga ngā awhia uma ia le kungua ko i le ngai campaign. O ngai le mo whai e le mkanga luenga o ngā whakingo ngā o la kou whamoe moe ngai mga o mia lau. Le lango le kungua ko, i le pulanga i le kamwhaile kafi e se inga ku ia ngai whalau whasa inga i kongol kako. Le tūlanga o ta oto e tu ainga sori tūra whongo o matawina mtanga lua, e mafua mai i le tango fio whala au whasaina me se le aisa. Ia, o le sifonga mai kau al mkanga luenga le kaiminge ia i la kou olo o whapenga o ngā fia mai maua mai mkanga luenga la Courage. O lea ua mai kau inga. Wa ia ki ngā ua awhia i sa wanga i kongo ai, o le mea ukurai mai. Ua whewhewe li poki mai mka upu ia mkanga luenga. I le awhianga o lako kai kōrua. A le awhianga o lako a inga ua whewhewe la. O i whao rima i lako kai kōrua. O le isi ngā luenga o le umako ngā lue whakase ngai ma le vaenga le victim support. Inga ia kaum whaifo le whailoa mai. I kalangoa ia i lako ia victims ia e avaku fo ia lako. Whailoa mai kūranga le awhianga la ua awhia ia inga i kongo umafio i le kūranga i le whala whasainga le laisa. Mai ua whailoa mai fo i i kai le whamasinga. Unisi ngā kūranga ua kunga ki ngā ia. Ua whewhewe ri poki ua oi lumo whamasinga. Ngopea ua whewhewe e ka ui whamasinga. Ia le awhianga le awhia e o lako kai kōrua maa inga i keiminge i whala whasainga le laisa. O le i le tūlanga fo i lea pesa i e le whamoe e amata mea mai a pitola au mtanga ruanga le malo i le whai o test fo i nei o tangata whai ngā ruanga i le tūlanga lea. Le fo i sai e le whamoe moe whapea lau tō mtanga ruanga. Ia pe o leo mo molo au atua o wheo tau toi le fōki. Ia, whaftai o le kūranga ia o laua mai ang whaakia whainga whaavae mka i ala mtanga ruanga. Mo le whainga o lako drug testing. Mai ua mai a whainga whai drug testing a mai kou i lunga pūlenga. O sionga lawe. Ia, o le se lengi ai whai drug testing a peong sila fia ia. O le straws ngal paunga o le vaenga o lo whakingoa drug testing. Ia mai ua mai a whainga whakarangoin. Ia, e whai asinga e lima suka ala kakai ko kasi e kokongi i le straws. Ia whaka whai le testing. Ia kulanga hoi le pe hok sila fia o lo a fia le kako pakeki keimingi. Ia pio le alanga le ukau fia uma yanga mea ngai keimi se i pasia hot pakeki. Ia on fufua le whaawau ia kako drug testing ia molo mkanga ruenga ia le ua a whonga aku le sangwanga hoi le mingska ni ka. Ia lui kau ngā mō mako ia maola mako kau whaia ia whaawau. Pe a pasia ro kako pakeki le ua whataatia i rumo parliament. Le komisina o leo whare pui ma le toe fuata ina, le tō whaau a paau longo i Tino Filipo, i se whilo i ngā matusitala.
O le whai atu e le ai le tongo fia o whala au whaasaina o se au tū. Wa wha mamafa i le tau mawhainga wa amata mea ai le malo. E ala mai lea le mtanga aluenga o leo leo, whale pui pui ma le toe fua ta ina. E mana o mi ai le ngāru rue whaatasi o vaenga e se o le atanu. E au fiai ma le pito la au e kale sia. O le wha malo si au lea mai le teitei fono au le kale sia. Wha aputuputonga kirisiano Samoa. Le sunga le toe ina le sunga e ne fatu le saa. I le upu wha le anganga na tomua i le sauninga. Wa ta tala ai le wha lau i loa. Wa wha tau ai le tau mawhainga i te atu. I le wha o ngaina o nā koti po o pauta mafuala au wha saina. Tātou mori maui i o sofainga leo leo o lo whaia nei. O ame maua i o sofainga. Ua mua o le tupe, lua o whana, tolu o tutau, wha o telefoni. Maisi lava me tele o lo mawai, o lo ilo ai taili ele ami o le anga o nei mea aisea. Wawa ilo ar sori tula fono. La foi le mafuai o na tatanu a penga maisi mea. Ina ia awa nei osofai e nis. Ai ao ina osofai. O le paula valea o le me tango iai. A le whawhita uri au pitu sili o na matautia. Ina wai loa o le tupe vave o na maua, a o le sori tula fono o whaatasi ai tangata umalava. Tangata mātutua, tangata talavau, tamaiti aonga, o ainga, o tamama tina, o whanau, matai, taurelea, saoao, sao tamaitai. Pe umawa i mang whaiwhi au. Karsia se lau tala. Ai o le whai longa lea o le sosaiete wa mata o na male pelepe. A wa o le mea mautino lava. Ua le ai se alofa o taui ai le nonofo le lei o le sosaiete o tangata soifua. Le afuai o le whai mai le aonga le tuspaia i alofa i le atua ma lo loto atoa, ma lo malosi atoa, ma lo manatu atoa. Ia e alofa foi i le lua titua oi e pei o oe lava i ate oe. O tā ua o le whawhi tā uli i le lololangi. Ma le malepe o le sosaiete o tātou tilo ma ngā iai ai sea. O a foi e whale i longa foi la tau o loo. Ra lafi mai tua o nei mea. E whai maafuanga o le whaingita o le saili. Ai lea nao Samoa. O le lololangi a atoa o whapea. O le whea au tū sao. Whaingo fie mai le tūspaia. Mo i la tau uma o lo whaia ma whaatino nei mea. O lo tau i unga le nā. O le mālaia e whaavavau. E le aise tangata ola e whaavavau i le lalolangi a le atua. Toi foi uma lava tangata ai tuu le lalolangi a le atua. O le aonga ma le mea lofa lea le rio Yesu i lon toi soi fua manu malo o salamo. Paula va leo le ala e lave ai ai tātou. Salamo. Ai le mai ai o le sauni ngā lotu. O le wha alawi loa le te e atu lei whala au wha saina na sauno ai le swimming star. Mo le mtanga aluenga o leo leo whale pui pui ma le toe fua ta ina mai a wha ai loa. E iei luna tali tonunga wa lava tā pena tūpulanga talavo o le atunu o e tūlei mai. E wha tā ua le au tū o le whai atu. E le ai lea i le wha o ngā o whala au wha saina. O le aso ono o te se malua olua wha. Sa o iai se whaatasinga i sa wa. Sa tu whaatasi mtanga ringa tinam tamaita. E lata i le wha se lau tupulanga talavo. Na awai lea konseti e tā ua. O le lea i atu i whala au wha saina. E langona le o tia o le loto. A wao se taimi mua mua. Lea u mawhai ai o na whaasoa mai ai e li im tamaita i talavo. I le tele o whaatou sina ma whaao sosonga. O whaamatau mai le tele o luitau. O loo petai iai mai lātou i asa oma. Ai whaafitai o loo iai lava le anganga ma le malo si anga. E te atu ai ma filifili le ala e manu i ai.
Na tūlai le isi ali i tala vau ma whaapea lantala. Mātou te leo leilo loa. Ai wa mātou mana o mia lava se isi, e tali tonu ia te i mātou. O le aso lava lea, na ova aia aise tūlanga, mata ina i tupulanga tala vau. Ua le aise whaavai vai. Ai wa ba aia le loto mau ma le loto fina finau. Ua manino le au fala, ua lava tā pena o tātou tupulanga. E tūla i mai e whaatino le tātou mi tāwhai o i tausi, pe a tātou ngā lulu e whaatasi. Tātou o mātua, taitai o le mālo, taitai o nuu māwhio ama, ma tātou o malawai mana o mia le tātou sāba vali whaatasi, ma tupulanga tala vau, maalo ma whanau. O le langona le nae mana tua pe ai le nā whaatasinga. Ma ua o ngatasi fo i manatu ma le tātou whaalau loa le nei, ua a mata whaanga solo mo le sifuru lua masina. Le fionga le swimming town tanga alwenga leo leo, fa le pui pui ma le toe fuataina, le fionga muripola ana rosa alemonio. O le porkalame whaipa anga le tanga alwenga leo leo au stali o lo ofsoa swani, i le whaatu peina o le porkalame whaalawi loa, e te atuai fuala au whaasaina. Sa whailoa ai e le komisina mawurunga o lea malo i lana saunuanga, i le te talaina o lea whaalawi loa. O lana urua i whailoa inga ma le pāle mi o lea tunu, le sunga la audi le mali e toa le ua tea polata i Valfo si Schmidt, whapele swimming town tanga aluenga o leo leo. Na whailoa atuai e le teitai o le malo o le tasi leo whaamua mua le whainga malo, e mana o mi ai le vesoa soani au se talia, o le te atu i la au mafuala au whaasaina. O leo wa taula i neile sida ma mau o le pulenga o le Universitea o Samoa, i le whai totoa ua matala mai, e siti ai lea o ina o tomai wha teknolosi o wala of so ta inga televavave, i to tonu o le Universite, wha pere wha o ina atu o lea au nanga i ngā ruenga le Universitea o ao, ina ua mai a wha mautua i neise marienga o Seinia, ma le company o line of so ta inga i lalo le Sami, le Samoa Submarine Cable. I le pepa o wha amtalanga ua wha ino ai, o le marienga o Seinia i le vale company, ma le tama i te ipure le Universite le fionga tui fui saa patila amosa, mo sanga wha mautua i fo i le tūlanga maua pea o ia so ta inga, a wale tau tua le Universitea o awa le tino ia i la tau o a o ngai, ai mai se o ngā luenga wha tino, mo le si tia o lea au nanga wha teknolosi. Al whala aptonga le UNICEF e fito i tonu ma porkalame mo le manui o whanau a tunu, o lo i tonu le li o malo o whatasi e pe o Samoa, wa fesoa swani mo le awa o ina le leo le au ngā lulue, i tūlanga i anga fesoa tai e tu ina atu le fesoa swani a inga nuu mawhio anga o le tātu tino. Talua ina ina te talai e le minstau lea mtanga aluenga le malo, le fionga moe wha ua wo Julius a kui tā funai, le awa onga mo le au whainga aluenga fesoa swani wha anga fesoa tai, i le wha moe ave i aile lango malosi a le malo. Wheloa ia tai au mo le tawarunga o le ngā aluenga, soifua. Faiva ponga na le tino o le awina muli o tātou tala e pēna paponga i le so. I le tautua mai au tanga vai tipi au tanga vai a whamoe le lofa o leri. Mori atu lo tō soifua o mato wola le aso a tai au. Toi paponga spaponga o tala mai si o tātou no oi Samoa. Toi venga tala le tau lo tu malu bela pa mawina au kilani suliva le maa pana o lo iai au kilani le so. O nai ti monga po le so suru lai le malosi au awa ni si vaenga au kilani le so. O lona malul po o tulona maulalo le spulpa. O winga wina tau ea le mai le asparaile, lua spululua le bela pa mawina le asparaile. Ya, o lona malul po spulma lima tu mau po le au awa. O winga wina tau ea le mai le asto. Na i lua su tasi le bela pa mawina. I la sto nai mo lona manu le pia spulma le fa. Pa ta ropa si o tātou tono o i Samoa. Le voi vaenga le pia a tātou le stofi. Pa fiti o ngā wenga le seipa oktopa lu olo lima. Tai tono lang sia pe tātou i le lofo le li. Olo o
Pa o nai ti munga fo i olo awawa, le taimi nei si o tātou tu no lusu luiva le mera wha mawina mai Samoa. Molo na manu le fia fi lua sepulu lima e manatua pe lau tano. Si o tātou tu no e pele o tau piningano mo tātou loto. Se vainga ore nai ap no pa antoia o ma i Yao pani e a pa manu mai pe na mo le ngalo e pa po e le fanse lo pa usi timu o lo awa po e o ma lau papa o mapa ma le traffic mai up north. So inga wale nai lungo lau papa mai te taulanga Victoria Park. Angai lungo lau papa pai malie. Angai po i au kilani sepo o lo apena po i ona mapa angai mai South Auckland. Hea o silpia umalama le manabo ngā benga pai malie le saonga le mu. Hea tu ni tanga welau fio ta mai ta. Io pai malie e o uma i maota malawa i le saonga le mu. Pena wani si maenga o no tutu au i se i pa i lama pito lalo i South Island Christchurch mo no tutu au. Ia no fa malu wa mo o malu. Taito o malu wa mako o umal malu no. Ia malo i le ni. So venga na tala le tau. Ia. Wala ma por clame pa nga solo ne fo i vaenga o le Bayaso tato ngā tuat pai ingona bayaso leo wa stofi pa fito ngā wenga ia ngā tuat pai ingona bayaso ia o silpia lava tala le tau ia me sor ngā taifale si lava le pui ai lo le tong patia. Lua su lima mna mbidu zo te ele tu la fitu li tau tua wha wau le radio Samoa su lima iwa tolu a mo. Sma ia lava ponga le tato ana ngā upolo te pena ina tala inga ia tuipe. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o ala ngā upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua alanga pea wala o le samiloloto. O pea wala, o pea ia e usu mai le tae o pō, ma ua patia patā, ma ua una ina e matangi ma so wai le ngā taifan. E mawhai fo'i o na whaao ngā ilo na i tū fia. Whaafitai o le nei ua alanga fetali ai pea wala o le tae ao e na ua whaafotu mai le aso fau. E mawhai fo'i o na whai se tūlanga whaingatā wāliari mai. O le asa tātou mamoe mamanu, a o le nei wala whai mai i alanga fetali ai o pea wala. Taluaile ai lililo matangi, ma ua sui ai le malu i le sou. Ua alanga pea wala o le samiloloto, manuia lau whāsau-saunga. Oni e
Patasi mai tātou fi le mo. Se po mani ora kane se pa po tonga ke sana Amerika Samoa mai whanga i tua Amerika Samoa. Tātou vi ai pēr mwha manu mwha ptai le au noa le lofo le ni o ai ere tangata we manatu mai ai. Po ele nei aso i lona mātango fie te tono tātou tu asinsina lo i ai lava pa mano longa le ni. I lo o tau soi fua tu lo i malo le pale malo le folau. Le atoro tātou. Tunu lau pengar venga tu tōwhia le tua. Whanono manu au wāsa mo atai au. Whapea pōi o atunu e mamaura manu le tunu o lo wāma ai pēa. E lo tō tau pāti mai le au ma le pō. Whapatai lo tō manatu mai. Tani eina o tau tua le Radio Samoa so lima. Iwa tōru a mo. Tau tua mo e pitu aso le vai aso lua spulpai tu la. La uso tuli o lato pasalanga, pato tuli mano le tuno ngase o tino, so se mauta ngase mauta mlawa, leise me lilo silpanga neri, o lofa tua e te malo loai. Urava na pe moe mauta mlawa le wala upa ia neri, tu mau ar tātu bibi ia le au noi lona lofa, ma lona ngale le au wa o ngā wenga le na ia pa au ngā ina ie o so i fōmola. Lui tau bina ie o so i fōmola. Au whai atu, whai langi wholaunga, mi ia pēno tātou. Tua e ona ialom whanau, ma nora o ngā nei aso, tari tonu, tō maua le while mō le lei, e am tō angai whaito mea onga, mana tua le uporo tina, le uporo tamai le tu ua le tai ao, u sta in wha alongo, wha tani mai ina le ofisa, pia mai e le o ngā laka tulo tina, pia ratu lo tama. Awane whātua wha tani mai le ofisa, e wha karisu a koe o le lin mo. Lo sa te maua ni mesi lo mnai ai sili o nei matau i le tua o le amatanga leo me le lei umo lo wola tamam teine Ria o tōru mnai le lofo reri tau tua ngā lenga ngana so i fua e ai tō mātua mō la e ai taitu numartasi nā me alofa reri tātou tāna tala no ai ma e mita ai tu e fio o ke rope ia e mā lord for lau malo le tunu leo tātou e ptāpae i le angare leo le i lunga o pe au mngaro le ai le tautua pa au au le Radio Samoa Sprulima iwa tōru a mō o le afiafi o le astofi la soiva oktopa lua o lua lima
Hem sang vi i pe le tua le no hem tu mawatu lona vi inga pa vau pa darbantu le fionga la pepe pilioalim son pa tua salma sina man no falo pa tele atama tai mo pa mlianga mai se o fa anga lo tele atu mo do man no falo pa tua ya pe ni se ta vili man no falo ma lo pa tai mai anga benga ne ya so pe ni sa vili ya ba lo nga lue sina leo ma son tu atina ya no salia ya ma no la ma puta mai ilo to wanga le mai ma no la ma pa tai ele lango mai ya ma se lo to talia ina le tau tu ale radio Samoa so lima I ba toru a mo pa darbati atina pa aula ya ma no la pa tai ma puta mai tina ma ai ya la to lungo le wala pe lo na pa manatu le o se pa tonunga le o ia lau puata ma fai ngā, le ai o le to olano, ma le pautuanga mo tātou umalama, ia urpa o ngā ina lau telefoni. Tele en sai fua o mawai. Ia o tā ua tali o telefoni, ai tūru tā male alu. Pia o ina lama le tau mwhai ai lama, ai le pia ponga lama lau paitalia na mai sai fua maola ai taitu. Ia pa manatu pia le tau olanga le radio Samoa, mo tātou uma. Ta tia I lalo lau telefoni se pāori tia I maota mlau tani lau telefoni. Ta ore lo le mo le pasia moni. Le lopo ai la sa urka makau mane anga vale. Ia tuli lo sa. Ia lo fatu. Ta ua po le tanga I malama I pa ailo lungo le awala. Leise si lungo le tula pono. Pa mnia le li pa saunga le maro le tātou tunou. La tau wanga e tu maota mlau. Pa taravatu ia sana ia I Veve pali I se umano mona inga ya manola mona maputa mai o lofa tele atu. Fiu se mora te funga, paputai mona maputa mai, amatali ai po nea fiafi, Faiva e tapo ia, e mara manuia. Oh,
te whaavai Aia mana Samoa lau tapua inga Me ona talo lua tūna mawhatai lo lalo Faiva O se Faiva tapua ia le mea moni e e manuia Tauina ia e mana toa loa tunu pele male tapua inga Ia polo tino a e malama lama o mata O mamana
Tana tātou leina, mananga pālo alo, tolu, pitu, tasi lima I vatore no mera, also for maro tātou tunu. Ngaro tātou email on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, malunga le YouTube channel, maua le mantua, penga vol program skako pisi manai. From the also, no tana tātou leina, mananga pālo alo, email the thing I'm playing. Yeah, no. This is your celebration. Tato I meli pamnianga ora sai for sunga ya kofe nunu o Henderson. Po ia le tua nisi aso se tele molo so for prana. Mo pea le malosi a wana taino vi inga le tua mana ia. Alo anga mai a worship tent West Peace Chapel. Ia mai se si au pele o ruta mga omi. O ile inga o ruta. ele o ruta mana omi. Nga o ruta le sau I. Ia mare ka le si ale Peace Chapel West. Man via te loa so I fua. Na abnor tato leina, se ko taska ko I meli, lungo le apia ko linga. Ane ei pese loka ko. Non tato leina monesi minute fa mo mole minute le noa to e to na sa le al sili penise tabili fa pite le lava ya tali na ro sili ya o watu ni o lau America Samoa ya kale si o nga lo e fa ngai tua fa tai penise mo le fa sili mai ole ma no sai po ui ai ma ko le changa mu ya suro I lunga kano pai. Le stato I meli e mo ka ki fa mai. Mai si ga ga so le ngai oku I ruto mga o mi o faku. Le o repalan ko fo so le se vai van nei vai ka ku spa yo. O repangan ko fo a ruta sa ngofo ma o mi. Fa mai ruta lau tu me mo le lo fa e anga. Happy birthday to my beautiful talent sister Helen Shum of Pukekohe who turns 50 today. Hey, hip, hip, hooray! Helen, we are grateful to our Father in heaven for blessing our family with a faithful, devoted, intelligent, and caring older sister to us, your young sibling, and also the eldest child of our parents. May our Father in heaven grant you many more years to enjoy life with us, and especially your family. Ia manuia lo waso whanau Helen. All of anga mai o mātua ia tiyama e ama whawhoi your brother James and me, Christian, the baby of the family, and our Solomona tribes all the way from West Hapa, West Auckland. Manuia te lelo waso whanau. Anga ia
no lai na mo luas fu se kone. E leo luas fu mingu ke wha mole. Luas fu se kone. Se koe ai tasi a le loa pese lo ka komuna ngang pa lolo. Na mal pa no lo mai me el patau ba au na pa ma fon pa leo po lenga de radio Samoa ma to te fa manu mi atu waso so I for manu ta to no I tamatina o so ma to pa pensa ora na fa na witi o to man fa mnia to waso I for le so yanga le I to fa popo nisi tau sanga stele so I for mo nai ta to mana tu pe ia mea pe tātou e whaia lona penangalo. Manuia te leo tau asai fua, happy birthday to you all. Si whangmarisia wo ia tauwhi, whao Sofia. Pelea sa mea laupa o te tua I o tau au tawha. Sai votando. Sei e fai ngata o mafutana e afusia ile alofa mafana fana e lo usei rosai
se tala fia le nei mo I la tolo mana miele vai yesi, vai sasalapa ma le vai tamalingi, mai le Samoa Herbs, ua mawhai ne ona whaata watu le tātou ofisa, a le TR Marketing I le mautou Samoa I mangele, e nao le lusfu tala le tau le vai, ma e ave le wha mua ia I lantou weanga I mai le ofisa, e totongi mapiki a lantou vai, Morisi whaamtalanga whaosota iane, I le olua tasi o lua o lima valum tasi fitu, Morisi whaamtalanga, I le tātou vaiesi, vaisa salapa, ma le vai tamalingi. Sunga o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Se inga uka amilo iau kilangi. Mo koe fōi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea I mau aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sili. E ngā le lua lima ka ala alwa iaso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta avale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fōi se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Whaauta, o le whanau, o le tofi lea mai lea lii. Ue ua whanau mai, o le taui lea mai a te ia. Wala ta mai lea so whapitoa mo le whanau. Ua amata foi ona ta pena matua ma pese. Samaiti? Faiza o ofu au lelei ma po e mai se video o lau tau loto ma lau pese o le loto a tamaiti. Lafo mai I le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions I lunga o le TikTok a le Radio Samoa o le amanu malo I se whaailonga whaapitoa. Ua lava ale tau loto ma le pese. Ia awane I ova atu ma le 3 minute. Tapunia video I le aso iwo o kitopa. Tapunia palota I le aso se fulu o kitopa. I le se fulu I le tae au. Afo le se fulu lua o le a whai ai le lau ngā tongi. A mata lafo mai lau video I le aso lua se fulu lua o se tema. Lua afe lua lima. Matu ai o le tala lena. Te pena mai lau whanau mo le tātou tauwanga. A wā le lato aso fia. Mo nisi whamtalanga, whafsota I mai le ofisa le Radio Samoa, lua ono lua, tasi 5 tolu. Ia mania o tau mātua, whapera au auna e tua, ai ona mātua e whanau saifua. Baby, lomaki! Hei, hei! Whamara minutu wa te ale tula e manu, tautua le Radio Samoa, so nema I wa tōru a mō. Tā tōru olo o manu o li ilau tā po inga Samoa. E me so le nau I mō tō malawa. Mōri wha mano man wha aptai ai la tō sa whi tai tunga I ngā nuenga. E le whaingo pia leu suri tai au. Ai manu mano ai. I lo wha ngano le la wāmara pa I etu lo. Ia te fo I mai lo fia fia. Te vivi I wha aptai le tua. Kikia mano man ka mangai pia rua I mā pale. Koe pia rua I kua pale. Ta wongi mang mano ka mga. Pa manosi nana wa e foi fia mai ia vi impaptai le tua wa foi mai wa e manuia Faiva nei aso la to uma sa venga ngā mori pa mano ma paptai tu ia mo to mlau nga te leo ngā lua foi e kane sia ia pa pena lama mo mia tātou te mau ai pa so le ia le lofa na le ia tātou fua au ngā venga malosi na mai le ni tātou te ngā lua e Faiva mo na me inga ia le ngā lua nei aso la tō wa ngā e tui whia ngā nuenga ia aru fia ata io e ata io e oi po ile kani oi ka mo zako ata ia manu ia ngā nuenga ngā e tui ai ia me so ta po inga la tō tātou tunu pa ma lova tai Faiva ta po ia le masa sala me la auto tatano tua sinsino da toro ta to tru le openga le to topi fa man lo fa tai ngona le ma fa na yaso nga no ma no si mai le li fa tai lo to mana tua mai pe tam fa na Samoa so se ta fo lo langi lo nga lui ma no fa tai mun via po la ta po inga yaso uma so ta to no pe la va no pe ai ma no fai nei se me lilo se fanga le a pa ma no fa tai ma no fo lau ta pa tau muamro ta tau sanga I poi masina fai o nei tau sanga a e monga I poi vanu tau nganga I fo lau pa moe tu pe sili langona e sola manatu aisea me fetu leni e mai so I fo malola a ta tau tu mauar pa tu tua marita tu le tu la fo ia lo to so I fo mo ta tau vola
I le alofa wha mahoni o lo tātou tua. Leo baba i atu si ui o nei tau sanga ia alofa mai le li. Mua aure au tātou whaolonga i manui ai. Tini whai o nei tau sanga i le matango fia o lo tātou tua. Ma no whaolau Samoa. Pea lava o lo no pia e man no whai alofa atu le proklami. Alofa atu tau tua le rei Samoa. Samoa na lua le atu pasipiko atu no e mau ma netu no. Alofa atu le proklami. Ma alofa tai, ma alofa lau pi ia le li. Ma alofa ngā lue. Whapowina tani elu o lo mafuta mai o tara mara ainga whapatai. Penise ta bili. Ma lo whapowina. Ia sa o leia. Sa o repan koe fo ia. Hare whami whapowina. Taito o repa leo sa o imara ko pa o le mako pare i o tara. Ia sa o koe fo ia ko ngā o repa o. Ia o umanong kai pi. Ia lai ngofo a ruta mai ruta. Ia ngā omi o le me te oti ai o te oti ai. O whiake kausa mia ai o ke ai ai. Se moe ai o te moe ai wale maanga ia. Lau tua me o mone alopa. O nisi o tātou whaasilanga i whianga marana whanga whaaputonga e kare sia mano. Mai alau whaaponga. O le whaia spaninga la e o le Pasifika ma tatau ia o pea po o le malu e te puki o Tara Community Center. Ila sto nai sulimo November po October. Ia sulimo November ia le I ma sulta CP mo ringo le po. O mkwa leita okay loa le au. Ia ko sai di fo se uma makul ke fonge pa motino ai. Sulimo November ile sulta si le po. Em fai ona fai sola e fa Samoa. Pa ali ai lau pea po lau manu tulo. Monisi fam talanga fa so tai mai ia Sabrina ia vanal manga bili lo ia po le arka impor polo la kala kal kudu po maule so i vara Sabrina fale oro tasi bono tolu o tasi ko kasia oro tasi I bono tolu o tasi malanga fa lo o le skako ia na ke o umala e mo mori Wo mainga au kilani pa mau pa le aso fa pito nei ale wanao community lunch. Maua fua le me ai por tau mafa vela o le ti vela puala au aina lava second hand I moenga ma le tele o isi mea ngā. Molo mota mo fo I le face painting ale whanau. E le ai se tupe whaadwai wora le maanga ia. E le se tupe whaarwai nei aso ua te penaina wha mauro I lano pengi mare api la se sulu Oktopa la se sulu Oktopa la se lua o November la se lua o November ma le aso lua spultolu o November ma le aso lua spultolu o November wa venga ura whaarua apo le sulua a ngai le apo le lua I le aoli ma le nganga whaaralo whepa iai no puangai pa iai Eastdale Reserve Avondale ka paka na o moa Avondale Riversdale ngā nane whakaungo wha moe anga ua raku aso ngā more wha maamlama o pia si o kākua kungu mana ngā whaanalo o le whaasitilanga mo lātou uma e tupunga mai ia talata ina nofo maui mai tua tuinga mala talata ina I matawhanga urutongia nei pata o lo alalama I Samoa, Amerika Samoa, ma so se tapa o ke lope, o le awhaiale tātou tanoanga lona lua. I le Church Unlimited Cafe, toru I le 5 Te Aratu Road, West Auckland. Losu rivo November, lua oro 5, o le asto nai, spulua le aoli. Mātou te mala watu I le awa, ma le whaaloalo I pa ia, ma le mamalu. I o tu langa whaalope a whia mai mtala mai ao, o lo le awa I mai, o le ane whaatalia ai, fo whanga le tātou a inga potu. Ese le maa ngai o le whaamarosi. Ai le saua, nei se pole ai. Mo se whaapesili, whaapasotai mai, I le mato numera I New Zealand. Orua fitu, whalua o, tasi lima nuono. Orua fitu, whalua o, tasi lima nuono. Ia marimako numera nei Australia pa mole o fa tolu lua valu iva lua fitu o le o fa Australia lea ko maku o fa
toru lua vanu, iba, lua iwa fitu. Sai nia tarata ina, valusia tarata ina. Le ala sala noa Willem Bama, tuinga mala, ba alotu tarata ina, ia mai popon sai pama marpa loalo. Ai Hone ngana sa lo mingo le tusi o so nga ba si mal lo mingo le tusi o le ba pili. E mo wai panu penga o Samoa sifo tu ila mano onisi o taratu o Samoa ana ngā upu. Ole mta pa ioi o matai i le whainga o whanam lawe pe o whai pai ponga ma liu. Ole o singa o a inga psil pa inga o paolo si whano alo. Whano ngingo e kane sia ma le tele o le ngana whano alo. Ia, leo fitu ta nani tau le tusi whano penga mō si pia tili. Na o le ofisa lava le Radio Samoa toro no pātoru Hope Avenue i Manukau City e Moai. Monisi vamtalanga tal no ila uponga pia pia le mata ofisa ele oiva luo no luo tsilima i vatoro no mera. Oiva luo no luo tsilima i vatoro no mera. Pea tanga iane le shop radiosamoa.co.nz. Whai mai e sa oka sik e o koa do moka. Ai wale mangai. Au ke pore a leo ako koe vidi mai. Ale se ke wisi masingi na o mai ka mai le ya ol pol e lo ma fa si sanga ke le tu ole ya le mo ko na kan fa lo mai tanto fa si silanga sole se umu. O te tautu la lanta i le lawe o le vausa mai le mta panua i saua sa ia pa ia le la ngoto le ala taua tulou lava o pa ia tulou fo i mamalu o le tana lei au le nei lau le nei fa tulou wai le tu malo pele si umu sa Samoa matama tu malio fa le lua tu la fale o tai mal fa tolu ta lofa ua loa aso ta tau te le maputa. Whātulosa moa ai au lava o na whaailo le mapu o le tamanoa. O na umua taua a fia le laulau. Taua a fia le laulau o le tātou tū mālo i au kina nei. Ua to tele mta whale ua wala au mai. Po wheu awe iai le anga le lei o le ekanesia katoliko si umu. Sa whaao inisi o tātou tamali i sa malanga i le pārota. Ia mare tau sanga la tau te whaao o maia i sili nei. Peitai, o le onga tasi le fina ngalo o le au lotu ma le au malanga. Lo tātou tū mā lo a whai wasala tai mali lie. Tonu mai uta. Ai le aise manatu e pure to tasi se isi. Sa tolo se mala awatu. Whawea eo o mai ngā pātia o si a kānesia. Ona whato a tālo atu lea o le tū mā lo. Ai mali lie ia. O sāru wale le mana o tulou, ai to e oso mālama. Se i malanga whapitoa le laulau o na tātou fiu lea e whaasoa le anga lei o katoliko. Awai awale a bea le whale tonu mase ai alo maia si umu e totoa loto. Se i malanga whapitoa le laulau tātou fiu lea e whaasoa le anga lei o katoliko. O wale avea le whaale tonu e a ahe alo mai si umu e to toa loto. Māngai. Toi tasi le tusi mele ka le sia fōu o le ao pefo worship tender i si umu. O le manu ua amata o na pausia. Toi mea leo le nei tausanga tapuni lo tusi o lupe whaanele uma o le tu malo
sunga i o elu fantasi a mani fiafi le lei sui whaatau te whae ono pale lua muli au mua tupuola i tu la alofa mai ua uma o na laure tusi a se aso mo se tātou wha a moe moe wha tai tele te whae ono tupuola lafi tu la o le tai tai whono tu ta le pā tu la po olo pai lau tusi oro fitu luo no iwa fitu pā nuono oro fitu luo no iwa fitu pā nuono mananganga pā loalo o le tu malo se umu haya sawa i unga ia wako Pāsese langa le whianga wa ie, pāsese la tu le awa ma le whanolo e tawai, e le mautanga alo ma tam whanau se o mātou nuu wa ie au ki le ne whapea. O le apai le tātou mautanga māsani la so nai, suta se oktopa lua o lua lima, i le tu la e tasi i le aoli laua lutu mga mau. Numera whala net plaisi mangele a pio mai mtala mai e au, tātou whieinoa e ma puta whatasi le aso ai maise o le tala noaina ma le wha mautuina o fuafuanga se o tātou maaptanga mo le whai unga o le neitau sanga. Ea tātou tānsi e ia i le alofa mreanga leo le tamao le langi e mo moli atu lo tau soifua so mātou wola tātou whieino iai le na aso. Monisi whamtalanga wha mole wha so taimare numera oro tasi o iwa 5 vanu. Oro tasi o iwa 5 vanu. Tātai te le lava lola wa fono le maftanga le fio anga o wa ye i au ki lani. O umwa bele. Ele umwa o le maftanga fio anga wa maile pātulo watu lau whafonga anga Samoa. Au le nei pāse silanga i pāse tonu lea le maftanga alom tam whanau. A o ni paolo fo'i maningapa e manu aile le nu o ha maile ia le pata. E wha manatu atu le tātou fontanga la sto nai. Sutasi Oktopa 2 Taimi 2 luinga ko su 5 le tolu i le aoli no whanga mo le Silvia ke Austin Community Hall West Auckland tāra sanga atu ai ma le nganga maulalo e a fio mai se i whaponga i se tala o le whainga malanga. Monisi whamtalanga whaso tae le oro tasi 2 whaono lua o le oro tasi 2 whaono lua whaptai o le official maptanga le fio anga wa maile. Loa le on sai mai whaponga mai se o tunu pele Samoa. Monisi maptanga ma au kirikiti uma e fia moa ni malai mo ta longa toro nginga i le sama o le nitau sanga. O le apea tātou puntanga le no whanga masani ngāti pāke o tara i la stopis rono oktopa 2 a whaleono le apiafi mo le whaamautuina o Pepa Restala mo malai mo le mole manatu o mai Restala masani o Silvia. Monisi whaamtalanga whaapsili whaapsautai mai i Nancy le oro tasi oro tolu o iwa tasi Faiva whaapsautai Nancy i le oro tasi oro tolu o iwa tasi Faiva po le sunga pe telo le oro fitu tolu vanu tolu ono to ono 5 sunga pe telo le oro fitu tolu vanu tolu ono ono lua whaaptai o sola sauta peanga i le kirikiki karungo oi le ai se koe pata se mko le se tai fingor veda whapetai o sola sauta peanga kano pai se uso alo o tai fono le Auckland Pacific Kirikiti Association lo vatu la sunga sau sola ta peanga matpatu a ropeka manopano lo lava whapetai o nisi nao tātou pasinsinanga Pio anga mana panga leas Faiva asa ma se mausa mole tonu pele tau fai a toa lava e ni atu I liur sa ia pa mai ale tau tai mata para e pisi ale sami longo inga pa ua le atu le sami
ale upo ngai nga tai pale poto tau tai se la natu yama pa mangano le pengan venga ya wa tele lamba le to nga ke siano nisi me PCP atili pa mole tal no la pon pia mata official oiba luo no luo silima iba tolo no mera oiba luo no luo ta silima iba tolo no mera mai le pulenga le radio Samoa mo mata pata va mo le tu le nga pa taila tolo ta to no lango mai ta to fa si silanga familia le tua Taimi tu lai mai lua su lua mi lutu te ele tu lai malu tau tua de radio Samoa su lima iwa toru a mo pa tai pa powina tanienu pa kai mo pa ausi mai me o ka pa ausi le mpa ngai meri so le pa powina tanienu kau sa mi ko mai e ora le al kau sa mi va ausi male kau sa mi pa ausi sis Christina tanvasa wa mo ko i Melbourne Pale ai manu luma ko o ko ngau manga ia nga o ma fanfana lo fanto Christina a masa mo to umala mo lo ma mai le wa nga ia tu o le ka le ba o e pisia me bijai ai mori pa to lo anga ia ma e ka le sia o ma lama na ia lo pa na le o por si fiel malo tato tu no o le aso sa pa na ia lo pa na pa isa to loto Pai ai sau pese, tala pa lotu, pai tau wino piong pa ia lo tātou tua, i o la tai lava na ialom whanau, lava pe na po i o na stofi sunga whapea ngainga, molon whare tua, pia lava e kane sio lava pe na o na whamana tuina lea sa, pai pai o isio e kane sio mai a mara sante ne, i lo kau loa ku iei. Ya te le lava o la sa le la sa nei o la fa tonu nai mo atu e lo faanga i le au penga venga pa ia le tua pa ya o nga sa malo tau pati malo lo tele o Samoa e fa ngo fie automati e o la e ngana e sa o pese e o la e ala to e tau tara le ngana e fa ngo fie la le kau loko ma le pese ma le ongo kara ma le ngo avako asau ka au sau ko a inge sole ia fa malis komalo New Zealand birthday uma inge fa la spengtai e wa nga ka miki nga mu ko ke ia fa samo ia ka ke alofa po i sunga pa pe ngai ngam par tua me se po i o tamai tai fa nga wa pa ya onga o li fa ya onga ia par tua matausi o lo pe ngana vem fa ya onga i tono la onga sa ia lo ia po mi sunga ya o par tua io ni se ke ono lo pena e le fa ngofie o nga ngana o sa mona ko pe kasi alba ya so pa ku ngai maua ngai ngo fia ngana tato sa mo au nei ia o le na ia fa manol pane fa tai la penga venga to fia le tua fa ya onga sa e le fa ngofie ai malo fa tai le on sai male pa pane e tom penga na ya lom fa nau e le la o tu la to sa ia un po le fia na to Molo na ofu fou, tu lou, o na se vai fou, ia mon kau kolinga fou, ia pa penga. O isi la kami ki pe luk fou, e umala tau taimi e fou mai, ia fou se vai, fou le ofu, fou kau kolinga, ia isi mea lo pa popo ngā le fai tama o tina, ia oe, ala whakur kama, la kere ngā kumti, tamanga fou po i ngā kau mapana upi kopi, ia nei lori, ia warampa ngau, ambe umai, ia le, lo fai mele le ia ria nga vola ko se vortina au ko se vo fai vortina pe alu ave uma ia ka nga sa lo kortina ma fai ana e la ngai ko mai ia me se or ku langa va penga ia fa penga po ia ngai fa ia ngani kom fai la ko fo mana ko ia ai fa te le lava e la penga venga pa ia le tua pa ia nga sa mo lo to pane mo lo sa il ne foi vai aso te nei ia mole tau whaingo na ialom whanau ia whamanuia le tua whangangana e le tua ta si le nganga pa ia whangangana mai na ialom whanau o la tō le la launga ina le whingano lo tātua tua tō whaponga po im tātou whanongolong ia le la alo na tamaiti ia whai la tō tāpua inga o la tō la taita ina
a mata e taitai e le tama, pe taitai e le teine, pai tau tu sipa ia, o te talo, o tala sanga, pai uma rātou, ia ngā sola kolole, wha mautu, ia rātou tala, o tau loto, o pese, ia māneia po ia le tātou mata mai mo, ia mata puai, ia pa mālo whaapatai, whaapatoa i lau whaapatai, o nei o mātua pa le nganga, sunga to ina, māpatanga, pa le au ngāman pa tua ia la ia, ma no foano ia mai se ona tato pa ia nga sa pa ma no fa tai tato le filo pisi ai nga venga ai moli atu la pa tai la sunga to ina aptanga pa ia nga ma pa tu la ia pa tai le pane ma no le pa to to a no lon sai ai mai se ona ia tato pa ia nga sa sunga ia o ia yu lio ma tu pa salapa pe na po file mo tu lipe pe po ia nga mana ia maniste fo ia onga pe po ia fia ia wae pa le ngā ia pei ia male mako ka pese sunga tai o le wasapo sunga kanati matila ia ma lola pa tai lo tele ia maniste fo ia onga sa mule atu lo pa tele lava tato ngā wenga me penoa i neva yas pisi ngā wenga mule atu lo pa tai ma tua pa le nganga suba to ina ma tanga atu ala ia ia mai seo na ia tātou pai au ngā sā, tōn tātou pilo ai tai au, mā nolo tai au, li pai ngā wenga, ai mā lola mar pane maran sai, man wia po i o tō maiti, anu pānau le kālesia, e pāka a sai wuri, a lofa tai tō mō tō, nia le li ia o tō, pānga ngana o tō ele atua, ia o wāre tō sau ni ngā tai au, pese le mora tō elo whaanga, e kālesia umala, whamia, ea ma, ia le aso, nei tamaiti la sā sau, ia o tō wha māno losi mea uma, ia mai se o tātou lo ngā rue, ma le ngā whaanoa lo.
lo mani o le pis chavo pon malu pile mo io e fa mano lossi mo ne toe no fa anga fa to mo e kale si o malamba le penga ben to fi ma fa ya nga sa tom penga o le sa pa na ya no pa nau mia po o to mi nga no isi ma fa ya nga sa ya ro le neti ma filo o me fa no sa ya no fa fa ya nga sa o mane fa ka sa ri ma tu fa nga nga ria le no atu fa na mo le sa tano vatu i sunga pulu ka usa maanga ya kalama ma pa tu ya vai ma no fano i pa tu toe ma no pa tai uso yanga venga ne ya so pe ni se ta bili pa te chele lava le ole pa usilenga ma ya fa fo wingo ele io o mai ai se o pe sidi pe po le kaule i a pe me ya fa fo wingo pe lima se la o pe lima kana ala fa izo kwa pe ni se ta bili a le i ngo pe me e o mai se kaimi Cristina talvasa paptai ya marosa pua oli ya nau monam noa o ia paptai lava o langonga mai wale ia ma ngai ke nga o la kani kio na ua ki lia mai ka ua oli o la kilele van out ole tat ya sau no ia Paptai te lea te kulo fol malu ta mo mla tunga le o tai paptai lava mo le ava no le tua no vilia to le fa na o te koe e o tu le o te tuno o le la ko kinga e lo pope ai principal ai ko pisi ho me fa parmen alo pai le o alo o la san la yang san yo le o le pa o le vanga mo yesu a o le mo me po le peta o le lo o pinga wenga o pele le o pele o pale le o pisi ai manga kua la bar ka pale le tu ye ka ko le we ke visto le ala le lo bilia ko mai kurentuanga ave o le bo ora so fa ala mo mai fa ka o no mai ala manga pesi mak pai postali mai lo pia ko o kangi tai to se kulo mai yo la o pia yo ka purwan ko sanga pa kuai a ko ka alo ka la venga ka lo mo bua fa mo le ko ponga ki oi e ba ka lo fa ko sa a ve la sa ga ka te ko ya ke le lo pa ka mo ki e lo polo ku se pe pu le pe ka ma ya ka mo la ko ya o ngai ko pa o la lo ma ka wa ve fo ma o le la que fai esta busca bo mai ko ato po la ya e wai le pape ka ko wai ga o le ko wa le a ya la uki nga i o le ko ka ko ka se paure ko lo pa ko e tu ko ya o ke le me ke lo le la alo ka lo mo lo vi le ko ni ka ye bo po le ka familia ku la suma ai na ya po alla ku ba ko sa ya chet and sam ma tanga many years to lie when God really bless you. And don't forget Proverbs 15, the Proverbs chapter 21, verse 18. And verse read that Bible or read that with the Bible to your birthday. If I look at my, if I Samoa, if I go, why fear, two languages that went to man, yeah. Yo quiere coincidere apa isi apa mau isi apa Slavia isi apa Europe isi apa yo quiere le neso ai ko pa kaya ku mawaka ko pa tu ta nganu pasa boy malu lo sirka ko pia ka ko ka wa ye tu i lo ko vinge lo ko ta puai malu Samoa na ba wa kaya ka misilo kar bolelo ala ka kilo kwa ya sule yo kalangi maka Christian program on television na ya ke bokmoli ko lo fanga kwa ku tile uloma mang ngo falo ya tio ku asia tai ata te kai la mo la bango mo sio kroenturo fie le tile la sa kaya no halo pai ko ka sanga la ti ule pa tile investor wa o meleno ngare la sa we ya tia wale do ba ya to ala ko lisi kai mi ngai anti oli ni Slavia fo ya kwa le lo aselang sa mo po selang wa ia a mane ngo sa ka au ia fa ku yo ya ka li lo anti le ma ko bi to mai to pa se ku fa me le ko pa ya me nga yo fa ku ya ke fo pe per ke nge le ma lo sia ma mo ale sa pa nga lo nga le o pia la
tau fai pongaranga fuen ai si kenga a pakati ko e ngai usila Alo papai oli se na ia manuia mama le aspa na o so grandson ia lo pat po manuia mano longo le po ia kai lava Malaysia mala frequency ngale le ba pulunga panga po la wa pupi surong ka tang Australia Xavier mana ia so le Alpha Cook Island ia Alpha Das ia Samoa po ia ka kai ke le lava fa lo kalo sak pa le bo ka o ko ngai balu kulo Samoa ia ole nei manuia mano longo le po ia lo que le aku tai to ko ngang tele la que vito la tunga ia sai fua ia pa eso fua oli sai fua ia tai mi tole mai lua su lua minute ona tana le tulai va ia ta le va to lungu sta tua to pa ta lo fa to pa i mo lungu ta to tunu au ki lani manu tu tua oi o atu no o mamau fa ta lo po mano le tunu o le tu ma le tu ke ro pe lo pa pena fai malanga mai lo la to tai la to le la to la pa tai le tua e le fa ngo fie fa lupe istanga to fa mo to ngo mau le lia lungo malanga le a tu lo le ngan ai sa le lofo le ni tato fa to tua pe tato malanga e fa tano no folo no po fa le tano tau no fo i manuia vi ia le pa po ilo no vi inga ya pa pe no ya tu ya to lama tamam tina ya osum to fa pe ne ya no pa nau malanga mai le tu ke no pe me lo no pia ya ma no fo ai ya pa pe vo si o tato to no Samoa fa malanga mai ia ono tulanga foi o mano longa me foi o nisi o popa ia pa mria le li la foi stai me to tali ia le lofa malanga le o le tua mria le li ia to fa ta lofa to ne fia fil to le radio Samoa su lima e ma to lu amo la to lungo le ala pui le li lo to soi fua fa to nu ina mria pa che mo to malawa le lofa le tua sa un foi mano longa le po ia lofa le li pui lo to soi foi mano longa le po tatou tau dia le aso a tau lona lofa malona ngale lei ya tonu lama o lo manuia uma tatou lama nisi lo fe ngai manga se ngase o tino so se mota ngase moto malawa e mana tua per tatalo au sil fia le ya lofa lo tatou matai sili o ia lamba le po ma lana fa mano longa e pa yatu pa yane pa ifo mo le mano sia nga i tato mo ye mo lon pengalo lo fa te atu oni spe wa ingo fe ngai pa no nga oni se pele ma tanga mo sia malanga mali mai se le nga le li lo fa te atu e manuia lama o i mano longa nei po pa tala fa tu pine ya lola sala i va Jacopo lo fa tu mo lum tamiti pa tai ma pa mai lo nuia po ma to nuia po le fia fises ai lofa te lea tala tatou leina mole po i lofa anga i le White Sunday ana yanum whanau i misola whinga benga pe a maule amanoa wala mai tolu fitu tasi lima i watoro numera i ona po isi metu pina ngano ai ia tala no mai kau maru rūre fia fipele Solo pese a sa marmala au talopa. Ala para fanga kai ko para sungala para fanga ko kaulani. E ai tau a mai o lua. Maguia le para ko vangela sungala. Ya, sa no ia molta no. Fa kai ko mbolo bongo lo fa anga fa muianga. Ya. Sungal fa penga ya sa krai le ba se fa ko ala fa man fa. Sungal fa penga ya ko ala fa ma manta man fa no. Sungal fa penga ya Filippo Maliku. Mare farkua a pe sugar fa fenga a limba vai fenga baro limba safsilipa sugar fa fenga va ele bakiba ba farkua crash sugar kasir fa fenga kasir fa miliamba sugar fa fenga sipa malika sugar fa fenga pingiaso ba farkua sugar le pacho fa lu ba ranito marfaro Bambo kalau ngapa berperkuah island marufaro kan badi kapmangai amba peka marufaro apekang basa basi kan badi rebai
Ape karo ma bea whamungala lima mat whangau. Ape to maratai poro mat wharkua mai laka mat wharkua a kuingi. Kai maria fua pau ma pepe mat whangau. Rongo ari so ka mahana makinga makua ya vainga. Ape fumbaongo karsa ma rongo si longo ari si. Ai ongo isa peka makanga loa population. Ape ya kai maria picha makisia ngiu. Mat farkua. Pero fanga ya chei ma David. Ma David ma Michael fanga umba Angela a Mr. Chei ma kama sama sekali chei. Tapi ya fomaki ba eseka mat fanga pida ma fei mat fanga. Apa ya la piona Gagaifo kai Maria Gagaifo Marieka apa ya ainga ubalo bako ele baka ku de fanga fa pe ainga ku fa finge volenkoge bale usra fa bo embadepe Oscaria bar far ku asurika ara fa magyanga baku ya ka chefom kai badepe bika fa kai na kai ko bolo abango fa tela va iptau o palongo Gagaifo ko miti ele ko se lokua sa ole pele la alwa loku skama oi o alwa loku alua loko le pacho faidua oi kasi nga ka pape o le ko ai pa kai o nga ke sa ngo ye ma ko ala lo ye mo le lokua ya lo pa ke ya Gagaifo ko miti pe vo ye cho pa lu le pai ya lo pa mo lo mtai ma ni tau pa kai ko lo pa nga soi foi na soi foi ma no la ban sai mai ta no pa Taro ya pio mai makana mai au manuru le piapi ka lo vai lau bui sunga de li awa kam mor makangi le ko mo mai ma no so i fora pe ngale au ma pa tu ali ni ho mai o lu man no fa no ya ngi lava mo ya mo e mai o kingo kai ma no longa ne ya o lu ma no lo te alo inga la ngi vai ka ia le ri yo aptai ko ai dia ko o lo fama ia ole ko kai pesanga ka me kala ki makira ole kamal ki ki makam ka ya sa ole dei sa ole sa ola dei va ka ki ko fido ai singa dei ia se ma ko kai nga da wa sa por ka pesanga amo kala ki ma se un par ko arena se na pa nga na lo mong via po ya fa mong via ku ai siu so wa ole ngong ngal kam so mai la ya o ki wanga sa ma sange kuwa wa kompikil makam kan dong oso vo le o ya mose ya eso ya o ngai lo fa nga mo ya ku ngi kai mi ore mo fu da mango ya sa no ya lo fa kwa fa nga ko fu la ko mo fa nga ngo fa i fiunga ma psuoma fiunga ri ya mo ya ngadu man manga mal fa nga pa pe fu ya le fiunga ya ku pora ma ngari o le maunga mar whanga u la ko foi fare ya mai si whanga u lenga marangai per kangi o mai la su fo ya alo fa fo i sia u so le rasi fa kongo mala pinga ko leki o lo kongo mala pinga marangai Samoa ya fa pe fo ki ngama ko kredi ni amela mar whanga a mai si o anti fa fo lo wini konge ko ro mar whanga ya mol ke la ko lo whanga sia wosio kai marie frangiko mapeka ngai manrasko ya ma ko inga le ofiu ma nga kai pe kongure o kastel ya wala va ya no fanga kai ko a uma lo ya nga sa wiro le kia rue oi ole si ofisiri kai ko lo ke fa ko le ole ko fa longo ya nga no le manga po o fa fe le o mo tino la e tanga le ngale nga nga man la mo ngia ma ko mo ma ye ko por kala me fo me ka farkava ia ayo pisial ko ingo to ya mo ngia pa tai le au ya fa ka ke mo ra ku ke sa ngi lo ya rul fale da maru mai fo
Ia. Lili e fa mano longa ni au lua tai tere pionga patua lili le au manuia po lua mano longa po. Ia, soifua ia kaiko. Ia, soifua ia. Ah, soifua. Saro mai malo lava. Ole ma ngai hor ko pai le fiafi. Umaruru. Malo soifua ta no pa. Ia, soifua manguia fo ila o fionga taito. Malo soifua. Unga wa mai da fiafi. Ba goe o da fiafi. Ia, pa tai. Le sila ngai manguia mai na tu o vai. Anga yela sa asingi aro koe avera asingi lo maku. E ko e wa ia e se mai ia o lo faanga fa ko ambole ya sa o ka maiki i o fa le lo wanga. Ia mo ia le fa na o fa pena ona fai mai fo ela ko pe palo ka maiki Samoa. Ia o fa ga umara ko uma ka maiki le so ko inga ka maiki fori ka le. Ia mai foi ka ko ma ko wa o ka ko e ka ser ka ungo ka ko i mo o ka ma o fa na ka ko e ske viso. O que alo fak fo ise o ka mam kuare ile afionga ile ali o fui maono eti makafi ia mas fo ia le fa fonga tulenga mas fo ia ina ko uma mas fo ise o ka mai aku e pasai le mali le nga oi alo fak fo inga yo ko ngangi ro nga nga fo wa ko mananga ku mananga ku Samoa ile masinga fo ia tumfono inide mas fo ia le fionga ia o lo ali ia afemata ia mas fo ia masina ia o ko uma na valo pela fa fonga manguia kele loka meki ia ke ko ngai ku la fiafi ia fa penga fo inga o lo fa ku o nganga ba fa mau ila o fionga taito ia mas fo la ko kala manguia la valo po pero ai tia tai lama manuia le po ia mo fo soifua mo le manosa no mai ta lopa Saro mai talopa oi le ai ba lolo pe mai ia ramble moa tai le pesenga weno le white sunday ngai familia ile white sunday ngai ka mai a tai ramble moa mai cleanliness ya ma lolo ma pa tai ya o familia la ma le pe o umango familia ku kanesia fia la pa penana familia i po in familia le white sunday ya lom pa nau ia alfi le mo le li so se kane sia pat langa ia mas for te ina o to alon fanau ia alo fa le li fanga ngana o to ta po inga fo ia au penga venga ia le tua ia pe po fa ia nga sam a to e kane sia ia le nga le li ia man via lama le sa pa na ia alon fanau I feel it's all in the lane. Sometimes I need all in the floor. I feel it's all in the lane. Sometimes I need all in the floor. I feel it's all in the lane. Sometimes I need. Sometimes I need. Hello, I sit on a fire.
Tanga whaasenga lau mawhawha. Sili ai, o whaia ka, na kuwaku oe ke alu loa. Whamaua lunga, whavengi kanga wofu ma whaise ka whanga. Ka maka kua whakasi, whakali ai me whawawa. Ai pangale, Salu vale lo kamua au po. Au ke ko. E pule lava oe lolo. A saulia ingana. Au e ke anu mau. Ma e manga kua. Manga kua figa si o mau. Lo sa o lo tomana. Ua umata. Se pangmani o talenga ia no flupi, por sunga ia le aso tasi saupo. Ioe. Oranga ko e kusi ia ne. Laina muli lau pepa orana tusi ia ai le loa lo malalang. Alo patuso, patu e arosita manafoalo, flight bush. Ria le fiafi, paptai tene lama patua penise tabili paptai ia. Ai lo fo I o le a fo ne papenga e o le o lo livo ia la penga ai man ko ma ko spaia ai ui fai to ala tu ole ngoi mar pa me ai man ai le ui luma kala ngo me nga le ala nga e ia ai pa te le lava sa more tu no e pele le loto tait le lava ngana pa tau ba le ona anga le lava so lo ngona fa maliena na ta po inga Samoa fa te tele lama nei vai aso ta to mafuta mai ai fa te tele lama lo to ta liaina o lo fa ta va ai mauta mala nei vai aso ta to mafuta mai mai le aso fo se fa ia mane fiafi alo fa le ia mo pele so i fo la le mano le atuno na yo ta mana yo tina
tu a sina lo fa te atu ma lo fa talo a torta to no pa tai lo to manato mai te ye no lo pa ta vai moto malo don lo sa pengan venga ya I miss for in there pengan venga to feel tu lo fa no manu wa sa mo tao yo lamba se o pito titi fa petai tele le le ma no pa au ki lani manu tu o yo atu no e mamao mai lo tu sa le li so tātou manuia. Manuia le tātou fo launga toi masina o le nei tau sanga. Ia mua au, mule au lo tātou atua le tātou fo launga e manuia le tātou whai ngā manang. Manuia te le lea sāpa pae o na yalum whanau manuia le au whai ngā runga sofi e whai au ngā sā tāpu wa i ai le kāne sia whaafafonga ta itai na yalum whanau sauninga. Ia anu mana le upu fa ngana ina le li a yalong fa nau ia molona vi inga awa ia tato fa mangano le ono le ase ngana wasala upo le tunu salia ia bala fa mo to nga kristiano o te mangalo ai ia mano longo le nei po tia i tato i a ao lofa le li i ona au fa mano lo ia mano longa mo le so ata olona vi inga fo ia te ia taito taloto le au ona soifua ma ia manuia.